Media Mina Nusantara, Media Mina Pakioi Nusantara, Nanade Masa Onde Koda Boy Edanga Kanajuo De Anna Allah Onde Maajio Edanga Kanajuo Dicali akabe tabaruba dicali akabe dapai tabaruba dari sinyo onde ko mama ilang sapadu nani sinyo onde ko tuan ilang sapadu Siang pagi pada mamage siang pagi dagoy oi pada mamage hari nana sadang denema oi lakuku adu hari nana sadang onne enakan duang oi lakuku adu Asasaki ida boy karape ube asasaki ida boy karape ube dirantaunuku onne enakan duang oi dirantino dirantaunuku onne enakan duang oi ladinantino di papanyaga lagu narigo dari Ayah Singo Palawo mendangat kumpul urang batu urang padang datago iyo sabana rancak sangai mungkin dek penonton baru mungkin sarang lunak badan soal kini Ayah Singo Palawo agadang cime Ayah Singo Palawo agadang cime ke arah guren mandendangan juga gurenai onde mandendangan hati nanaru daeria ro camme hati nanaru neda oi aru camme lappe juo onde ayahoy kasudahan lappe juo ayam Palawo kasudahan kumanamba Ayah Singo tangtuinda kumanamba Ayah Singo tangtuinda ade umuanyo onde ayahoy oi Allah tuo oi umuanyo onde ayahoy oi Allah tuo babali ayam neda oi kataran na babali ayam neda oi kataran na karupuna batuang onne ama iman mo oi bakal luang karupuna batuang onne daerio oi bakal luang tikam de Meri pesan dari Pak I Rajo Mudo Ketua Media Minang Nusantara 5 kali pesan berarti 5 patun dari Media Minang Nusantara
Bagian solo. Taranga Pak Imam menangga pantun Sri Sewatago. Rasul-rasul dak picayo nyo kepake mata baru jangan tak Sri. Kemarin saya mengambil kau pesan dari Pak Imam. Sampai lagi bet. Dinadalanya nema asilu aku padam dinadalanya asilu aku padam kamalayla takatiana ayla kadibau kamalayla takatiana ayla kadibau. Bakanda anak kandung kana harapi bakanda panenga kana harapi pede bunda ayatu anak ay bunda ngapulo de bundo de lamati ayatu anak ay bunda ngapulo. Wirawataga mga mama alay bajawe Wirawataga mga alay bajawe Dinaytaga anagatiana ay lalapesado Dinaytaga anagatiana ay lalapesado. Dua lagi bet. Ay basamu ay kami barena ay basamu ay kami barena lagi udaro ande atuana ay lamandanganyo di udaro sajo atuana ay lamandanganyo. Pambali jaswane mairana nirala pambali jaswane mairana nirala siya siya tangi tuana ayel pusarono siya siya tangi tuana ayel pusarono. Barikui
dari media Minang Nusantara Pak I Sutanmudo sarato Mak Sabare Ngasati Bundo Nalmawati sairing Jodaboy Malaysia nak jan baraki kain putih tolong 30 dek isur sarato jo ira 5 kali papanjang pasan dari Bundo. Media Minang Nusantara Media Minang Nusantara wene pai onde masa sarato bundo lai bandang onde lemma oele de udaro bacarai banyak nema oleh natakan bacarai banyak ma oleh natakan musim pabilu onde makan ai oleh kabasu musim pabilu onde makan ai oleh kabasu tasapu ima asapu oi bare na sati tasapu ima asapu oi bare na sati jaundo wanna onde makan oi mandang anyo kanda ada boy onde dewi gao oi laguna niku salatianangko nema belede mancari salatianangko paide mancari namuna balanjo onde makan elai sayu itu namuna balanjo onde makan elai sayu itu malam kini pailai bagula malam kini pailai bagula media Minang Nusantara bakanda onde ne amma Allah dibari Nabi onde mama lahiran tawana Nabi imam mahoina lahiran tawasari bunyo onde makan jualan ai kirim ke kami nan salibung onde makan jualan ai kirim ke kami Dudu ada boy, oi di nalar ela dudu ada boy, onde di nalar ede anak malam, onde pajio, dangakan pulo nanade masa, onde paio, ela sutana mudo. Kandung taja lai baja kandung taja onde lai baja tibori denai onde nakandua lalape sajo tibori denai onde nakandua lalape sajo Media Minang Nusantara Media Minang Pakioi Nusantara Nanade Masa Onde Koda Boy
onde paajio nangakaraju dicali akabe tabaruba dicali akabe dapai tabaruba nani sinyo onde ko mama ilang sa nani sinyo onde ko tuang ilang sa Yalah, terima kasih